striving for sufficiency. The Office of the Royal Development Projects Boards recently held the second performance contest on the application of the Sufficiency Economy 2010 according to the principle of the King's philosophy of sufficiency economy. The contest was aimed to create awareness among Thai people for both the private and public sectors in business and agriculture so that they could apply this principle to their daily life and work. Bank for Agriculture and Agricultural Cooperatives, the BAAC, the only government agency in the capital, won the contest and received the King's Trophy. Since its inception in 1966, BAAC, under the leadership of Ajahn Damnian Saranath, the first president, has strongly dedicated himself to rural development. He laid a sound foundation in rural finance, which is in line with the sufficiency economy and has made BAAC operations stable and secure for decades. BAAC emphasizes on resolution of informal debts of its client farmers by providing loans guaranteed by groups of people. Moreover, BAAC assisted its farmer clients in establishing a farmer institution in order to help the poor and small-scale farmers to improve quality of life by applying the principle of the sufficiency economy philosophy so that they can live with happiness and can rely on themselves. BAAC's operation mission is determined to follow the principle of the sufficiency economy with good governance, corporate social and environmental responsibility, and creation of valuable and wide variety of products to serve the needs and ultimately to uplift quality of life of small-scale farmers. เราได้น้อมนำเอาหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาถือปฏิบัติทั้งในด้านองค์กรในด้านพนักงานแล้วก็ในด้านของพี่น้องเกษตรกรที่ใช้บริการธ.ก.ส.ได้นำเอาสิ่งที่เราเรียกว่าเป็นการบริหารงานที่มีความโปร่งใสเน้นความซื่อสัตย์สุจริตเน้นในเรื่องของหลักธรรมาภิบาลเข้ามายึดถือปฏิบัติในด้านพนักงานเราก็ให้ความสำคัญจะเห็นได้ว่าทางธ.ก.ส.ของเราได้มีการปลูกฝังพนักงานนะครับเราก็จะให้ได้รับการอบรมในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงซึ่งเป็นพื้นฐานในการทำงานในส่วนของทางด้านเกษตรกรลูกค้าเราได้มีการน้อมนำเอาปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเข้าไปสู่เกษตรกรลูกค้าของธนาคารด้วยการสนับสนุนให้พี่น้องเกษตรกรนั้นได้รวมตัวกันเพื่อที่จะพัฒนาชุมชนของตัวเองเป็นชุมชนต้นแบบเศรษฐกิจพอเพียงของธ.ก.ส. In order to succeed in accordance with the sufficiency economy philosophy, BAAC has placed less emphasis on profit maximization, but rather concentrated on its organization management in terms of efficiency, reasonable budgeting, and sufficient mobilization of capital for credit expansion by participatory and transparent approaches which enable BAAC to achieve its goals and become secure, sustained, and self-reliant. BAAC is also committed to creating diversified and valuable products and services by extending various kinds of loans to meet farmers' demands throughout the country, promoting enhanced quality of life for small-scale farmers. Thus, BAAC has been widely recognized among farmer clients, government agencies, and international organizations as one of the most successful rural bank in Asia. As the bank realized that employees are the most important mechanism to extend sufficiency economy practices to farmers, thus it has instilled the culture of integrity, accountability, teamwork, service-mindedness, and living a sufficiency life to its staff.
This policy has been communicated together with necessary knowledge throughout the organization as a guideline to encourage BAAC staff into becoming good, proficient, and happy with work and to increase service efficiency, satisfying all levels of customers. BAAC has also been arranging activities to promote virtue and ethics regularly, changes of employees' behavior in order to live sufficient lives by refraining from bad deeds and wrongdoings. Other promotional activities include savings and healthcare, living in harmony and unity, and the new social value of sufficiency economy practices in accordance with the King's philosophy. For example, Kun Pairo Tantikun, who won the contest on sufficiency economy performance and received Her Royal Highness Princess Mahajakri Sirinthorn's trophy, has been practicing regular savings and household bookkeeping for 30 years. He has also wisely managed his spending according to his income and lived a sufficient life. พอใจในสิ่งที่ตนมียินดีในสิ่งที่ตนได้รับความพอเพียงคือการใช้เงินอย่างรอบคอบมีเหตุผลและจัดลำดับการใช้จ่ายอย่างรอบคอบ Not only Kun Pairot, but also many other BAAC staff upheld the bank's teachings of culture and followed the sufficiency economy way of living. After their achievements, they have extended their knowledge to surrounding communities. ตรงนี้มันเป็นผลดีนะในการที่จะใช้ชีวิตแบบพอเพียงแล้วก็ในเมื่อพัฒนางานพอเพียงแล้วปุ๊บเราก็อยากจะถ่ายทอดความรู้ในเรื่องของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงให้กับเกษตรกรก่อนที่เราจะแบ่งปันให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยเราจะต้องทำตัวเองก่อนให้ประสบความสำเร็จเราตั้งใจว่าจะได้รับใช้องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและทำเพื่อธนาคารด้วยIn addition to the application of the sufficiency economy philosophy to BAAC and all levels of its employees, the bank also promotes improvement of quality of life and self-reliance among farmer clients by means of shifting paradigm, building a sense of accountability, holding good virtue, and taking part in various activities as part of the learning process to a sufficient life according to the 3 new steps of the development theory of the sufficiency economy. Step 1. Self-reliance as appropriate to each individual status. Step 2. Mutual help at the community level to put the sufficiency economy into practice under the common concept of idea sharing, participation, and joint investment. Step 3. Farmers' sufficient network in the form of community enterprises which link to sources of funds for production, processing, distribution, and marketing. Several development projects have been implemented in line with the sufficiency economy, such as the Sufficiency Economy Learning Centre project, whereby 84 model centres were established throughout the country, the model community of the sufficiency economy, and the Farmer Learning Process Creation project at 5,000 places all over the country. When monoculture agriculture operations failed, Ms. Briao Jan Ta Ton Yang applied the sufficiency economy philosophy. She reduced her expenses and saved money. Through perseverance, she was chosen as BAAC's role model for the Agricultural Learning Centre in Chiang Rai Province. ได้รับฟังก็แนวพระบาทสมเด็จของพระเจ้าอยู่หัวนะคะว่าเราต้องพึ่งตัวเองนะคะเราต้องอยู่อย่างพอเพียงหลักของพระองค์ท่านนี่จะบอกว่าเราต้องจัดการพื้นที่เราต้องมีดินเราต้องมีน้ำเราต้องมีพืชเราต้องมีสัตว์นี่คือเกษตรกรเราจะอยู่ได้ค่ะเราต้องใช้ความเพียรอดทนขยันประหยัดพอได้ประสบความสำเร็จแล้วเราจะได้มีโอกาสได้เอื้อได้ให้กับกลุ่มคนถ้าเรารู้สึกพอเราจะเป็นสุขเราขยันเราจะอยู่ได้เพื่อให้เราประกาศศักดิ์ศรีเราได้เลยว่าถึงเราเป็นเกษตรกรนะคะ
เราก็มีศักดิ์ศรีเราโชคดีแล้วค่ะที่เราเป็นเกษตรกรKun Supot Komani is one of BAAC's farmer client who has been successfully following the King's philosophy of the sufficiency economy for years with BAAC's advice on the new agricultural theory. He largely depends on household labour for agriculture, which resulted in the reduction of expenses, the increase of income, and happiness following a sufficiency lifestyle. ผมเองเนี่ยก็ได้รอดมาทุกวันนี้เนี่ยนะก็ด้วยหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับการที่เอามาใช้ได้จริงๆเนี่ย16 ปีผ่านไปเนี่ยมันเกิดสิ่งดีๆขึ้นมากมายแล้วก็ตัวเองก็มีความสุขสามารถปลดหนี้สินได้ The same thing happened to Kun Udom Hom Bunyong, another farmer who is advised by BAAC on fishery according to the sufficiency economy philosophy and on making regular household bookkeeping so as to manage his household spending more efficiently. ใช้จ่ายอย่าให้เกินจากรายได้ของเราขึ้นไปแล้วอย่าเป็นหนี้อันเป็นเหตุที่ไม่สมควรครับอันนี้เราสามารถที่จะยึดหลักและครองชีพในระบบเศรษฐกิจพอเพียงApart from this, BAAC supported farmers to establish a farmer institution in order to have more bargaining power and greater access to the market. For example, with support from BAAC, rice-producing farmers in Ban Sayai, Nonthaburi, have joined together to establish a rice seed centre for the comprehensive production of rice seeds, rice production for consumption, and sale with capital and knowledge provided by BAAC. Furthermore, farmers were encouraged to develop their farms in accordance with the new agricultural theory that is integrated farming of the participatory approach in order to help them earn additional income. คือการรวมกลุ่มของเราเนี่ยเราคิดว่าคนในชุมชนในชนบทตอนนี้มันมีโอกาสที่จะอยู่ด้วยกันน้อยมากนะครับก็ยังมีวิถีชาวบ้านที่อยู่ในปัจจุบันอยู่ก็จะคิดว่าเราน่าจะมีอะไรที่ว่าต่อรองกับพ่อค้าคนกลางในการที่เรามารวมกลุ่มกันผลิตเม็ดพันธุ์ข้าวผลลัพธ์ที่กลับมาให้กับตัวเราเนี่ยก็ทำให้ตัวเรามีความสุขที่ว่าเรามีความเป็นอยู่แค่นี้พอเพียงในระดับนี้ชุมชนก็มีความสุขThe same thing happened to the Ban Hin Ngon community, Lomgao district of Phetchabun, that once had faced severe floods. With cooperation from all concerned agencies and its people, this village could find its way out of the crisis. The villagers were physically, mentally, and financially revived. What they did was to apply the sufficiency economy philosophy into practice so that every household could rely on itself and helped one another. They established the Organic Agriculture Centre Network and community enterprises, linking with community banks for mutual benefits with the support of BAAC. เศรษฐกิจพอเพียงก็คือการเดินทางสายกลางการไม่สุดโต่งการทำอะไรพอดีประมาณนั้นนะครับก็มีความรู้ควบคู่คุณธรรมอะไรต่างๆเนี่ยก็ได้รับความรู้ต่างๆเหล่านี้มาก็มาประยุกต์ใช้ในชุมชนครับ It is evident that BAAC has achieved concrete results in its operation since the first adaptation of the sufficiency economy philosophy up until now. เรื่องของการระดมทุนนะครับจากเดิมที่ต้องพึ่งพาคนอื่นนะครับพึ่งพาภายนอกปัจจุบันนี้ธ.ก.ส.ก็พึ่งพาตัวเองในแง่ของการระดมทุนในรูปของเงินฝากเงินออมจากประชาชนในส่วนของการทำงานของพนักงานนะครับก็ทำให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยเกิดความพึงพอใจในบริการของธนาคารเรานะครับเราได้ยกย่องพี่น้องเกษตรกรที่ใช้เงินทุนของธ.ก.ส.ไปแล้วเนี่ยประสบความสำเร็จนะครับเราเรียกว่าเกษตรกรคนเก่งหรือครูเกษตรกรนะครับซึ่งก็อยากจะให้ครูเกษตรกรเหล่านี้นะครับได้นำเอาภูมิปัญญาเหล่านี้เนี่ยไปเผยแพร่หรือถ่ายทอดให้กับพี่น้องเกษตรกรที่ยังขาดอยู่เพื่อให้เขาเนี่ยได้มีองค์ความรู้เพิ่มสูงขึ้นอันนี้ก็ถือว่าเราได้น้อมนำเอาหลักปรัชญาแห่งความพอเพียงเนี่ยนะครับมายึดถือปฏิบัติในตัวของลูกค้าของธนาคารด้วย
all these achievements and successes came from the power of helping hands from all concerned agencies, as well as the strong feeling of respect and faith that the people have towards the kindness and mercy of the revered King, who has graciously bestowed the philosophy of the sufficiency economy to the Thai people to practice. This would lead to sustainable development and a healthy society based on the foundation of sufficiency. BAAC stays beside and recognizes the value of people.